Ahí, mira, si es que primero no sabemos si es que es una sinusitis, lo importante es que tengas un diagnóstico médico claro que sea una sinusitis, ya que la sinusitis es una infección producida por una bacteria y en ese caso hay que utilizar antibióticos. Por lo tanto, automedicarse en ese momento o con la molestia no es lo más aconsejable. Lo mejor es consultar, ver si realmente es una sinusitis y se necesita algún tratamiento antibiótico. Pero lo más indicado, lo mejor para tos seca es hidratarse harto, hidratarse, tomar abundante líquido, eh, y nada más eso, abundante líquido. Los antitusivos, estos jarabes antitusivos, tampoco se indica la codeína, pero muchos tienen codeína y eso produce dependencia y también puede haber un síndrome de dependencia en el bebé, entonces no se puede tomar ninguno de estos jarabes antitusivos. Hay jarabes naturales que se podrían tomar, sí, existen algunos, la Hedera Helix se puede tomar, eso no hay problema porque son remedios naturales.